Dolamara Borjuri Economic Lifeline kachehelat atovarpi Kangram Theklongsi rong asar lapen mekar atum chingrumsi nerlo suni tovar ari kepangthai asai kedengpon. Therepo niphai 13 arni Dolamara Malasi arlo kedo rong asar bangkep sose lapen mekar atum chelangsi nerlo suni tovar ari Kangram Pikajo kepangthai asai kedeng. Nelitum Karbi Anglong Live apherangke Arjison Rongphar kahumridun ahut Duarbagori KRAA rapchunbang Martin Tokbi pen nangkethandun atengke kedamtang penang an arni pen labangso tovar kachehelat ahut ingnam angnar chetonglok pen kekat nang aphong dopiklo. Lapen penang an atum areng ahu keso lapen kaprek kaprek akesung kachetong. Lapuson kedokok titi ajoksi rat akesung kachetong along kerapdun thekji mate iphrang kevangji arni lapuson akesung kachetong longledetji aphansi ingnam kapangthai asai dengponlo pusi pachini. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan kardom pajirlo, non neli kedo Dolamara lapen Borjuri kacheleng atovar alongsi do. Ipot ma pulo tangte athe pini dak rong asar amei atum, Dolamara Malasi arong asar lapen seven kep anparta mekar atum la Dolamara pen Borjuri kacheleng atovar along alangtum ram Kangram Pik alongsi alangtum pen pini alangtum amethang hem adi che-o pen penang an kahelo pen bangsi labangso tovar panlo, labangso tovar kepan athe lapen komatsi alangtum aphan labangso tovar kepapan tovar mani alangtum kachiniji aphan ning-hang. Jasemet lapu Karbi Rong Asar Amei arapchunbang kehai Martin Timung alangphan neli karji aphan ning-hanglo. Aphrangsi Karbi Anglong Live channel aphan kardom pipajirlo. Accha, nanglitum aphan labangso aram kepan mane nangkapinkhat abang do ma? Nelitum methang si pinkhat. Rong asar atum pen, Dolamara Malasi arlo rong asar atum aphan chingvailo. Jadi, ani ke bai atum aphan na laso tovar ke chibi, chibi, koni ko hai so chibi ting mata, bank kedam atum do, atum ke memang, apit, na chibi tu ko theklongle tong mam, motorcycle pen, tong sak, ini mani motorcycle sang dolo. So, forest pen ta pangke, ako PWD pen ta pangke, dan masih isi panam senang un anke, ini isi wai. PWD lapen Forest Department atum ta kepan pame medet titi ajok penang an kedam kevang atum akesung chethan un-e pin dolo. Forest angkang keparlo ajoke Forest Department atumsi tovar pupu anat climber cutting feet 20 mate 20 feet an pan nangji. Lasi lahai asai rat atum kepan pon. Jasemet rong asar amei aphan tovar kachehelat atum kachoro setame pajir pon. Lo, choro lo. Lasi non abangke alanglitum rat pen keklem thorpaklo, keklem mesenlo. Setame asor abangke forest atum setame ini ke forest area si puri apot. Lasi forest atum tame lapu tharlon hini, pu tharlon hini abangke chepanvek nangji apotlo. Nanglitum ta adai do. Laso abang nanglitum ta cheklem nangji apotlo seta. Non abangke cheklem nangve. Theklongledetlo non abangke. Aja arjulong labangso tovar kachelar ahut penang an atum ke ingnar ason ahur ta kachetong do. Oh, laso abangke kachetong, maju kachetonglo. Laso dak kacheleng la Dolamara to Borjuri, laso dak kacheleng atum an abangke lake maju kachetong. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.